Magsyukur. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluh. Wa salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa tabi'ihim ila yaumiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jari mga kakasih palanggungan agama Islam, kita niyo pengajian dain ayat din Allah subhanahu wa ta'ala suratul A'raf ayat 2 aparman sin Allah subhanahu wa ta'ala ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. In ayat ini biyaita kato tanyusin Tuhan na to Rabbul Alamin panawag-tawag pakatan ipon niya amiin kaya tuntutan mag-ibadat harap kaniya amo na mano siya iban sinjin biyaitaan kita niyo in aginya ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Doon ka mumakad singkatan kakahinang niyo tungod paparkala pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala uno na napanaugmaon ka niyo sintuhan Rabbul Alamin. Uno na napanaog dahin ha Quran mahamulya dahin ha Tuhan ni Rabbul Alamin amo na in kitab Al-Quran. Tiyanaog sin Allah Ta'ala in kitab ini pamano siya karna sin sila. Amin mampunya ikanila ingkatan bunga sin kakahinang nila apabila inkatan na panaugmaon kaniya piaganggautaan nila sarta iurol nila madto singuran indaak sin Allah Ta'ala amunain pamhu nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena siya naraak sin Tuhan Rabbul Alamin magpasampay sin agama niya pabangsa niya manusia. At ini pabangsa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam manusia biada kaniya. Karena doon ini may biyaita doon daing hatuhan niyo indakan sin Allah Ta'ala kabayaan niya amuin ma sampurna in pangipati niya paipon niya dahin di halaw man sing gumi ini sarta dahin hasabab simpangipati sin Allah Ta'ala amuin ipaton sin tiap-tiap manusia ang ginhawaran niya doon haon ha pagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'anzala alaykum hadal kitab ya panaog sin Allah ta'ala maun kanyo ing kitab ini kitab Al-Quran
Amuyin hipapaagad kaniyo uno na. Inpardakan niya. Iwan simpiang langan. Kato niyo katantan. Kaya na biya na sinagi. Daranta magkasabot ini katantan. In katandaakan sin Allahu Ta'ala. Siwo da indaakan hipapahinang iwan sindaakan patangkisan. Apabila nato iya kading kabayaan sin Allahu Ta'ala, bistahon kato taniyo ini, pagtag-ipon harap kaniya. Bang nato hinang indaakan niya, piaganggaw taan nato, bistahon kato amal sa lago-lago. Bang nato tangkisan impia tangkisan kato taniyo, inyan katantan, mahinang nato ibadat sa lago-lago. Harap patuhan nato, Rabbul Alamin. Sarta, biya na sinagi, apabila inallahu ta'ala di maakato hinang hipapahinang, aun lawan niya, amo hindi hipapahinang kato taniyo. Ini raing hamanga, amuin lang tasarayaw-rayaw, amal mapatot singuran, iban sarayaw-rayaw pangaddatan, pamiat sinallahu ta'ala, piara haraak niya, pakatan amuin nangangako, magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari umos kita iyan, doon kamu makat, atawa uno-uno nain napatarang sindaak, kulong sin Allah ta'ala, singurin niyo siya, wala tattabi'u min dunihi awliya. Na ayaw kamu manaikod, dahing haraak kulong sin Allah ta'ala, doon kamu kumawa, sin kakahinang niyo haamin hinang piatarang niya. Bihan yan. At tineri kita pa karon, wala tattabi'u min dunihi awliya. Ayaw kamu magadha na hawa napso niyo. Ayaw kamu magadha mga tao simusulang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihan yan. Amo adtuin, ini kabayaan sin Allah Ta'ala. Kalilan matadakkarun. Biyata doon ha ini tiyo-tiyo da imbiya mga manumtum isim mga pangpadakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banghadja imano siya manumtum simpardakan sin Allah Ta'ala sarta simingod sila ha kakahinang sindaak sin Tuhan Rabbul Alamin amo na yung pamuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaingatan niyo in sarayaw-rayaw, amo in ini kakahinang, doon bang kita niyo sumampay na pa kahinapusan sinadlaw ay na adlaw rukaing, amo na in adlaw, pag-ianon, adlaw akhirat, adlaw kahinapusan, may tato kahinapusan sa baboyro na adlaw po as sinadlaw yaon. Di nakita niyo mag-itong sin adlawan. Di nakita niyo mag-itong sin isnin salasa albahabis jumaat sabto ahad. Wayron na pag-itong. Sarab sibo na yaon katantan in kahalan bang siya miya makad hapaddakan sin Allah Ta'ala si misingod harak sin Allah Ta'ala. Amon yung pamuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakal na in kasadnangan halawom sin surga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Narangisab kita na naikod deng hamin perdakan kato doon haon damikyan kakal da isab in manusia doon nalawm sin karinsanaan haadlaw kana. Nasabihan suway hadya kita niyo manganal marayaw in parkala ini suway na to ayaran in ginawabaran na to da hindi pahalaw man sing gumi ini. Atin niya lang sin kaibanan mananapsir amuin mamarahin na kanyo akaran niyo in bakkas sindaak sin Allah Ta'ala isiyo ini an nabiyil ummi amo na in nabi laong tari maingat mamasadi maingat magsulat alladhi ja'akum bikitabin anzala ilaikum min rabbikum. Amo na lang niya in
nagdamon kaniyo sing kitab pianaog sinallahu ta'ala ring hatuhan ni Rabbul Alamin, harap kaniyo. Naamo yan. Naamo yawanin, mapatot na to, batukon hakabuhi na to. Wala tattabi'u min dunihi awliya. Kamaksuran niya, ayaw kamu gumawa. Daing haamin likusan sindiara sindaak sinallahu ta'ala. Amunin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Doon hadya kita niyo. Tumutog. Haamuin diara niya. Patakunu kad addaltum an hukmillahi ila hukmi ghairi. In kaaunan na to, amot hinangon na to, na injo matukato tanyo na patindog na to in kaadilan. Kaadilan sinsara sinallahu ta'ala, kaadilan na to paginawabaran na to, kaadilan na to parugaing deng kato niyo karna ingkatan Panginoon alaw miyaon katan na inyaon katan hikarayaw kato tanyo. Wayron malupas. Sumakawa biyaita kato alam sin Quran mahamulya wa ma aktarun nasi walau harasta bimu'minin. Mataudtod deng ha mga manusia biyaisan ono pain hinangon mo lumagkaw sinsawa basupaya sila mahinang mu'min. Sa sumakawa limalagda sila sinamuin katanaman nila, kabayaan nila. Bihan parahal yaon piyang lalangan ka. Tuwa suratul An'am ayat hanggatusang putagonum. Parman sinallahu ta'ala. Wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Nabunal-bunal tudlong niya. Bang kamu magtaat. Pasa taod-taod. Ini halaw man singgumi ini. At inama mataron mano siya halaw man singgumi ini. Inda jinis na. In kahalan nila, yudilluka an sabilillah. Na in ikaw, dahon nila kau pakalaungan. Daing haran, tiranan, harap patuhan Rabbul Alamin. Sabab biyay demikian na surah Yusuf ayat hanggat usunum, wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wahum musyrikun. Biyay doon haon, na in sila dito sila magparat saya in kamatauran ng mga manusia patuhan Rabbul Alamin buat malaingkan in kamatauran ng mga manusia nagsisirik patuhan. Ati sin nagsisirik amuin bang mo kitaon nagtatag-ipon patuhan sa nagtatag-ipon da isa parugaing ding ha Tuhan Rabbul Alamin. Naamoy adtuin kapiligruhan dakula hatiap-tiap tisulakan si manusia. Kana ini limalahil mga pakaradyaan labi na ini magsusung in wakto tumagtatarang in kalaungan si manusia yang pa na magtataod in nagdaraawa makaingat doon hayaon pasal sin pagdaawa nila makaingat mag-ingat-ingat na sila mindoon nakabayaan nila. Magbantog na siningat nila bihan. Nabukon bihad to in subay. In kita, subay kita tumutog doon, haamin, masi-masi kita, ini paaamusin hinang nato. Amin di kita niyo mangako, in kita niyo maingat na. Sabab iningat deng Allah Ta'ala. Bihan yan, subay na to buton pangayoon, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, daak na sin Allah subhanahu wa ta'ala masitutog in pagpangayo niya patuhan Rabbul Alamin mikihindo sin pamahampang hati hatungod sin parkala pag akama. Nabihan na kita kamu daing ha mga biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kato niyo puas daing ha amin ayat biat bat na to ini riwayat dengan Abi Tha'lab al-Khusani Jarthum ibni Nashir radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal
inna Allah ta'ala farada fara'idha fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama asya'a fala tantahikuha wa sakata an asya'a rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tabhathu anha. Biita doon na inisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bunal-bunal tudlong niya in Allahu subhanahu wa ta'ala piardo niya kanyo, inday nga mga piardo niya. Atin niya, pinian kita niyo sin Allahu ta'ala hinang, ipapahinang kato di halaw man sing kabuhi na to halaw man sing gumini, inagi sin Allahu ta'ala, wala tudayyi'uha. Ayaw niyo paglupasain hinang pini ko ipapahinang kaniyo. Long sin Allahu ta'ala. Wahadda hududan fala ta'taduha. Sarta himinang in Allahu ta'ala kanyo jangkaan. Sinhinang amindi kamu mapatut limiulakad. Dahil kabayaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Naando ayaw tuod kamu limiulakad. Sara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa harrama asya'a fala tantahikuha. Iban aunday hamang hiyaram sin Allah ta'ala kanyo. Ayaw kamu umatikat sumud palaun sin hiyaram sin Allah ta'ala. Wa sakata an asya'a rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tabhazu anha. Sa ta'law niya, aun doon haon, wala nabiyay ta sindaak sin Allahu ta'ala, wayron nabiyay ta kato, hihinangon, atawari hinangon. Amunin pagyanon law niya, wala piyang daakan, wala piyang langan. Hati niya yung Rasulullah, wala na namayta ang sulag uno-uno, tanda niya wala niya hinang, sabab bang niya hinang, inyad tuwajib na to singuran. Na pagkawala niya na hinang suway dahil sab kita niyo himinang hasupaya ing kita niyo nakaagad haraakan sin Allah ta'ala mahita yan to sabab long sin Allah ta'ala ron ini rahmatan lakum kana sin ulong sin Allah ta'ala uno-uno na in wala na hinang sin Rasulullah di nakita niyo manjari himinang kana inyan lasa sin Allah ta'ala kato niyo. La sa ulong sin Allah ta'ala katutan niyo, ghaira nisyanin, wala yan kialupahan sin Allah ta'ala. Na pagkawala kialupahan sin Allah ta'ala, wala tabhathu anha, ayaw na kamu lumawag. Doon na hadya kamu haamin, ini binin sin Rasul sallallahu alaihi wasallam katutan niyo. Ay uno tayong binin sin Rasul sallallahu alaihi wasallam katut niyo. Inagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis, laung niya taraktu fikum syai'aini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Kitab Allah wa sunnati. Laung si Rasul sallallahu alaihi wasallam, yari ko binin kanyo in dua perkala ini. Dua pekerjaan ini. Atau dua binin ko kanyo ini. Wala imianin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang ako manaikod na rin di halaw man singgumi ini, nayari rin da Abu Bakar, yanda hinda Umar, yanda hinda Usman, yanda hinda Ali, yanda yung kataan-taan ng mga sahabatan ko, amin nagrida nin Allah Ta'ala kanila yan kataan, wala imian doon na kamo kumawa kanila. Why? Sa inagi, ipagbin ko kanyo in dua perkala ini, bang niyo ini pag-anggautaan. Ingaton niyo, sarta bang niyo kaingatan na pag-anggautaan niyo, inda akan sintuhan niyo kanyo, daing halawm sindua iwin ko ini. Amo na in Quran mahamulya, sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, dustur sin aga masintuhan Rabbul Alamin, harap pa manusia, iban sin sunna niya. Unin pagyanong sunna,
in maana sin sunnah bahasa Arab long ta at-tariqa. Hati niya sin at-tariqa amunain dahanan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang biya diin siya maghinang sindaakan sin Allah Ta'ala amin papasinguran kato taniyo sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Wa ma atakumur rasulu pakhudhu wa ma nahakum anhu pantahu. Uno-uno na sadyain naramaon kaniyo sindaak kulong sin Allah Ta'ala amunin pa mo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaan niyo singurin niyo inamin kakahinang niya. Wa ma nahakum anhu pantahu. Iban uno-uno na impiyanglangan ko kaniyo, lamod na roon hayni hinang wala na sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinang. Hati niya amunin law niya wasa kataan asya rahmatan lakum. Wala na hinang sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena wala na yung Tuhan nagdaak kaniya karena ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Haipon niya. Iban bukon niya yaon kialupahan. Wala kialupahan sin Allah Ta'ala ipabaita hadaak niya. Wala day sab kialupahan sin daak biha ni baita karena wala piyang daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo yadtuin mapatot na to jagahan hakabuhi na to karena in parkala inikatan lando lang tamatarang kato tanyo subay na to ini di laong ta sulangun karena bangyaon na sulang inda akan sintuhan si Buddha amuin di kau himinang simpiang daakan atau hinang muin piang langan inyaon padulang yaon pa Allah subhanahu wa ta'ala atau himinang kau sinhinang wala piang daakan panulang yan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab mo ita ko maghinang sinwala kau dia aki papahinang kay mo. Isiyo bahay magdihil kay mo pahala sinhinang wala kau riak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bihan yan. May ita mo ito hinangun sinwala kau diak. Sin maksud hangkan kau piapan jari manusia supaya kau makapagtag-ipon patuhan Rabbul Alamin. Naamu yan. Naman jari mari kita pamangasila amuin kiabin mapuas daing haamuin jaman si mga kasahabatan si Rasul sallallahu alaihi wasallam karena biyaita si Rasul sallallahu alaihi wasallam ummat niya laung niya khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum in sarayaw-rayaw waktu amuna in waktu wairun kuhila sin amal niya amuna lang sin Rasulullah in waktu ku khairul quruni qarni in sarayaw-rayaw waktu amuna in waktu ku lang sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma alladhina yalunahum mapuas din dito amuna in sumuno waktu si mga kasahabatan niya hati niya ramikyan inyaon wayron kuhila sinamal karena misanin Rasulullah bukun nahalawman nila yaon sila masi-masi dimuruko himihinang sin kiabin kanila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam di sila mutas deng ha Quran mahamulya iwan sin tarika sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuna insun na niya karena insun na niya yan amuna intindukan sin sara mapatot agaron si manusia karena amo unindahanan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na amo yan to. Na amo yan in sumuno lang niya thumma alladhina yalunahum in hikato na sabot to ini. Gatos tahun hajaman sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puas deng hamin ununi. Hajaman niya waktu niya sampai pajaman si mga kasahabatan ni hanggatos tahun. Sampai pajaman si mga tabi'in hanggatos tahun. Pajaman si mga tabi'in hanggatos tahun. Ini malano impag-agama wayron kuhila niya. Imaamuin hinang katantan. Manjari bapuas deng hamin siyabot yaon to waktu yaon.
doonhan na timagna in kakahinang sa tulaat, amuin nagpagawa na in kaybanan siningat nila. Doon hayan na nakalamod na roon hay ni amuin iyakaran sintaw hajaman na to inibihaon manjari in pangakad nila wala damisan kimugdan bihan amo na longta in pag-akad hamadhab hati simpagyanun pag-akad hamadhab ini dahanan sim mga sila mapuas dahil hawak tutuna sabot yan to. Nain mga sila, labi-labi na, in mga aimatu al-fuqaha, kaimaman sim mga sila, ini nakahati sinsara, mapuas dahil hamin wak tutuna sabot ini, amo na in upat, laungta, mujtahidin, amuin nagtuyo, nag-ingat sin, agama atawasin ini pamando halaw man sing Quran iban sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo na in upat pilihan dahil nga mga pukaha dahil nga mga sila nagmatuyo nag-ingat sa liukis hakitab nila ingkatan sim pamaham panghati nila sarta namuas sila sing katantan hinang amuin hinang laungta sin sila bang hinang nila yaon bat laungta wala naka ini urol ha amin ini limpa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam papatinggalan nila ipapawugit in hinang yadto bihan aqwalul aimma al mujtahidina fit tiba'is sunnah himumungan sin mga sila kaimaman al mujtahidin sin pag-akad atawa pagsingod haamoy in sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa tarika sin Rasul sallallahu alaihi wasallam muna al-Imam Abu Hanifah Nu'man ibni Thabit rahimahullah wulida sana 80 wa mata sana 150 laungta in Abu Hanifa amo na laungta in magulang sin sila piag anak sin tahon kawaluan at tahon kawaluan ini na taon palaw ta mga sahabat buhi adaman nito karna in kahinapusan sahabat na wapat doon na Madina imumul siya hanggatos iban hangpo ini tahon ini lugay niya lang taha lauman singgumi ini. Amo na inhi Anas ibn Malik. Nain siya ini di Abu Hanifa pagtawagon imamo ahlur ra'i. Bang biya mga hapikilan magpagawa pikilan dain hasara sinallahu ta'ala na siya na iniin laungta ini nahinang lang taamuin imam singkatan hatungod simparkala bang biya mga dumug ko si mga kaptangan niya sa yaribinin kato in kaptangan niya tungod paparkala sin sudna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna-munain agi niya kala idha sahal hadis fahuwa madhabi bang laung niya in hadis ini gumawa maun kanyo bat karna inyan sahih hadis sahih misan bukun gua dan di kako inyan madhab kulong niya hati nerunda kulong niya kumawa haamuy in hadis bieta yan bang in hadis yan hadis sahih sarta dengan mga kaptangan niya la yahillu li ahadin an ya'khudha biqaulina ma lam ya'lam min aina akhadna. Di mahalal at tiap-tiap tisulakan si manusia kumawa daing ha mga kabtangan namo bang laung nyari niya matanto in kabtangan namo yaon di nila kaingatan bang hauno namo kiyawa di yan manjari sila
di mahalal kanila. Hati niya subay nila hikabayta bang daindiin ini piyagkawaan na mo. Bihan. Sarta dami kayan law niya haramun ala man lam ya'rif dalili an yufti bi kalami. Iban law niya haram hasiyo-siyo na di makaingat sin dalil piagbisara kulong niya dalil din di ka ako tungod paparkala pag-agama amin mag-ipta siya sin himumungan ko. Hati niya amin himunungungan hadjalong niya na nagbaitain madhab na mo. Imam Abu Hanifa madhab na mo. Bihay ni biyayad to. Sa wayroon dalil matangkab tangan den kan Abu Hanifa. Ano kaylo im mga silay ni namumuas si mga pakaradyaan amin bukod mapatot hinangon sin umat ini. Labi-labi na hajaman na to ini. Sampai hambuk waktu in siya ini na liang niya in hambuk murid niya. Inakinilong niya, way hakya Yakub. In pagyanon doon ni Yakub, long niya, hi Abu Yusuf. Hambuk din mga murid niya, ama hi Yusuf. Kaingan niya hi Yakub. La taktub kullama tasma'u minni fa inni qad ara ar-ra'yul yawm wa atrukuhu gadan. Wa ara ar-ra'yu gadan wa atrukuhu ba'da gadin. Hati niya kabtangan way hakini biya sa pantun panglang bihan amuin bang biya kato naguno ko yan naita mo yan hinang bihad to ayaw kau magsulat sin uno-uno nakatan sin hiwis sarako hisiusulat mo. Hati niya titimba niya siusulat kataning kabtangan. Sabab lang niya inako aun waktu mamisarahan ako sinadlaw ini pagkonsum yan to di ko na hinangunin bakas mikabisara ko yan to at inapasaran ko na. Sabab may ta in sila biya da kita biyaitaan masimasili sila ini nangadji masimasili sila ini naglalag sin ilmo amuin supaya in Allah Ta'ala magrida kanila haadlaw kana. Sa talong niya, aun waktu dunhan ingkabtangan ko sing kahapon pagpuas sing kahapon yadto hibukit ko na isab. Bihan yan, sabab in sila masi-masi nangangadji, naglalawag, sin amuin tarika sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bihan. Naramik yan in Imam Malik ibni Anas ibni Abi Amir ibni Umar rahimahullah. Piag anak siya sin tahun kasiyaman tagtuo nawapat siya sin tahun hanggatos kapituan tagsiyam. Na in siya ini pagtawakon lang niya Alimul Madina, Imamu Darul Hijrah, imam lang niya sin lugal pagpipinda-pindahan. Magpinda, doon haon amun piyagpindahan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sin lugal niya ring hamak kaharap pa Madina al-Munawwara sambil siya kayanganan Darul Hijrah amunay Madina al-Munawwara. Diyan. Na ini ramikian na mamaita na diyan in Imam Imam Malik ibni Anas inagi niya innama ana basharun ukhti'u wa usib. Kita kamu benaru na tulong nga inaku ini manusia dabiya kanyo magkalaong magkasa aun waktu makakugdan aun waktu masa. Nah isiyo rin di magkasa amurain bin sin Rasul sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum syai'ain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitab Allah wa sunnati. Way kalaungan halaw man sin Quran, way kalaungan halaw man sin sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ampain kita niyo katantani ni magkalaung. Na asawa biya tusoy kita maayad sinam malibadat na to mga katawtay manguran. Kaagama Islam. Amo yan to.
Demikian dengan mga kaptangannya. Fakullu ma wafaqal kitab was sunnah fakhudhu. Wa kullu ma lam yuwafiqul kitab was sunnah fatruku. Na uno-uno na laong niya ini batok iban sing kitab iban sunnah nakawaan niyo singurin niyo ipag-amal niyo inyan yan paganggaw ta inyo na uno-uno na laong niya wala nagamo iban sin Quran iban sunnah tinggalin niyo amuan yung panghindusin Imam Malik Ibni Anas bihad to. Naramikyan kabtangan niya. Laisa ahadin ba'dan Nabi sallallahu alaihi wasallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wairon law niya hambuk den kato tanyo manusia mapuas den Rasul sallallahu alaihi wasallam buat melainkan ingkap tangan niya doon hayan ini aun siya makawa aun siya hikabugit amurain kabtangan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in wairoon ini lupas niya makawa mo katantan ikapag amal mo katan inyan katan bang mo piag amal piagang gautaan wairon lupas niya amo yadto na doon hayan inhikato niya Imam Shafi'i rahimahullah piag anak siya hawak to kawapatsin ini Imam Abu Hanifa sarta nawapat isab siya sintahun 204 Imam Shafi'i demikian lang niya ma min ahadin illa wa tadhhabu alaihi sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ta'jubu an in aginia wairon hambuk den katot taniyo amoy in kumawa pangajian atau ring sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam bihan iban yaring kaptangan niya lang niya kaptangan sin Imam Malik ajma al muslimuna ala anna man is famahma qultu min qawlin aw asaltu min aslin fihi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khilaf ma qult fal qawlu ma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam in aginia uno na in amoy in kiyabaita bisara deng Rasul sallallahu alaihi wasallam atawa puunan deng Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsulang iban sin kabtangan ko dito kamo kumawa deng kabtangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bihad to naramikyan in Imam Ahmad Ibni Hanbal amunain kamanghuran sin sila upat piag anak siya sin taon ang gatos tag kanuman tagupat nawapat siya sin taon 204 tag isa bihad to yarin agin niya kato tanyo lang niya la tuqallidanni wala tuqallida Malikan wala Syafi'i wala al-Auza'i wala at-Tawri khud min haythu akhadhu ayaw kamu maningod-singod kako iban ayaw kamu simingod kan Malik ayaw kamu simingod kan Syafi'i ayaw kamu simingod kan Auza'i ayaw kamu simingod kan Tawri sumagawa kawa kamu banghaon sila kimawa atawa singod kamu
banghaw no sila si mingod. Hati niya tantohon natutuod, bang matanda kain, hinang nila ya undeng daha Rasul sallallahu alaihi wasallam, ada kala inyang undeng nga mga kaptangan nila sa jabihan. Hinang puunan dalil si manusia biya na simbihaon, na bay taklong niya sing guru namo, bay taklong niya sin imam namo, bay taklong niya sing kaapuan namo, bay tasin ini pangkat namo bihay ni biyayad to, na ando mga katawtay manghuran, atihon na to marayaw yung pag-aakaman na to, asupaya humatol yung pag-ibadat na to pa Allah subhanahu wa ta'ala, asupaya di kita niyo magsusun sin kakahinang na to, karena inagawn na to, pag hinawawaran na to, amunain, hinang kimukugdan, doon hapiagbin sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kato niyo, amunain dua parkala, ini pagtuyuan na to ini hatihon ingaton marayaw hasupaya ang kakahinang nato na wayroon lang ta gagat niya, wayroon lupas niya insyaallah subhanahu wa ta'ala, na biya miabot na waktu na to ha waktu ini insyaallah ha waktu ra kumandukaing mahumbay da ko kanyo katan ha waktu ini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.